marque Aura Bora, elle est sortie, elle est disponible en France. شحال من مرة تشوفوني نحط منها في ال shooting اللي درتو في ال Get Ready With Me. البنات, enfin, elle est disponible, cette marque, en France. Pour commencer, ce n'est pas de la publicité, ce n'est pas une collaboration. Je ne suis pas payée pour vous faire cette vidéo-là, bien au contraire. كي خرجت la marque انا حاولتهم يعطيوني un code promo ليكم نتوما. علاه؟ Parce que عجبوني les produits وحبتكم تبروفيتيو منهم. والله العلي العظيم ما راني مديه 1 اورو من هاد الشيء اللي راح نوريه لكم دركا ولا le code promo اللي راح نحطه لكم. C'est juste pour vous faire plaisir. Voilà. Alors, on commence par lequel? يا ماما يا ماما، شوفوا، كاين واحد اللي هو مايفا عشقت فيه عشقان، وكاينين زوز اللي انا عشقت فيهم عشقان، وكاينين زوز اللي voilà quoi. On commence par lequel? Déjà, شوفوا لي le packaging, s'il vous plaît. Regardez-moi ça. Le packaging, comment il est beau. En fait, ça vient du futur. Vous voyez les trucs coréens et tout. Avant de commencer la vidéo, c'est des brumes pour le corps et les cheveux. Hair and body mist, ok? Et c'est des produits vegan, ça veut dire تقدروا ديروهم les enfants normal، بما انه هنا مايفا راها دات واحده دركا. Vegan، تقدروا تستخدموه مع les enfants، تقدروا تستخدموهم les femmes enceintes اللي يديروا la chimiothérapie، الله يشافيهم، تاني يقدروا يستخدموهم. اللي عندهم هادوك les allergies من les parfums تاني يقدروا يستخدموهم. Le taux d'alcool, il est presque ما كانش فيهم. علاه؟ Parce que c'est un hair mist. العطورات نتاع الشعر jamais يكون le taux d'alcool تاعها مرتفع، parce que دير لك الشيب في شعرك يا مدام. يلا let's go نجربوهم بالوحده. C'est Maïva qui va choisir. نبداو باي وحده نشموها؟ Vas-y. On peut commencer par la rose, s'il te plaît. Ouais. La rose, les filles, elle s'appelle Drink in Love. La note de tête, la mandarine. Note de cœur, jasmin et framboise, bois de santal. Oh my god. La note de fond, bois de oud et ambre. Oh là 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 là. Oh là là. Ça sent vraiment le oud, hein. Ça, par ça contre, sent oud. اللي يحبوا العود، هاد Drink in Love راح تعجبكم. Soit هذه ماما، ماما راح تعجبها. Ma mère, elle adore ce genre de parfum. Maman, elle aime trop هاد le parfum. Vas-y, ensuite, lequel? هي خبيتو ليك باه تمدوا لميميها. Vas-y. Déjà هي قراطات لي واحده ودوكا راح تزيد تقراطي لميميها. Vas-y, vas-y. Celui-là, le rose foncé. Le rose foncé, il s'appelle Red Passion et vegan, hein. C'est des produits vegan. Alors, la note de tête, cardamome. C'est quoi, les filles, la cardamome? Je sais même pas ce que c'est. La note et cerise. La note de cœur, jasmin osmatus. Je sais même pas ce que c'est. Noix et violette. Note de fond, bois santal, musc et le bois de cèdre. Et qui dit bois de cèdre dit Roufia. J'adore ريحة le bois de cèdre, les filles. Ouh. هذا c'est parmi mes préférés. Ils sont super. البنات، هذا عطر تاع العرس. هذا c'est pour ton mari, c'est pas pour sortir, ma chérie, parce qu'il est trop sexy, il est trop, t'as compris. Le Red Passion, c'est pas, c'est un parfum اللي oh, vous m'avez compris. يهبل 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 هذا. Alors ensuite, mais pourquoi tu les caches? Elle les cache. Vas-y. Vas-y. Allez, l'orange, s'il te plaît. L'orange, c'est le Tropical of Date. L'orange, c'est mon préféré. Voilà. شمي. Ce que j'ai bien aimé sur cette marque Aura Bora, les filles, j'ai plein de brumes, hein. Vous savez que je suis une collectionneuse de parfums, de brumes, de tout ce qui sent bon. Voilà. Les Aura Bora, vous sentez pas avec l'alcool تاع les brumes اللي يصرع. Non, تشموا ريحة le parfum. Le Tropical of Date, c'est mon préféré. خبتهولي. Alors, la note de tête, la mangue, mûre et poivre noir. La note de cœur, lotus, iris, jasmin sambac. Samba. Je connais pas. Note de fond, vanille et patchouli. Comment ils sont bons هذا البنات اللي يديروا فيا confiance. Le orange هذا ريحته خطيره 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 خطيره. نكتب لكم le site internet لهنا، راهم يليفريو في فرنسا كامله. En plus, vous avez moins 20% avec le code روفيا 20. والله ما راهو اعلان، والله ما راني مديه حتى دورو من هذا الاعلان. C'est juste que une marque vraiment عجبتني، حبيت نبارطاجيها معاكم. C'est un truc qui vaut vraiment le coup, voilà. Jaune ولا bleu? Jaune. Ok. Le jaune, il s'appelle l'eau vanilla. L'eau vanilla, la tête de note تاعو fruitée. Je perds mes mots. Note de cœur florale. La note de fond, bois, gourmand. Ok, d'accord. Vu qu'elle s'appelle l'eau vanilla, je crois qu'elle doit bien sentir la vanille. Ah, ça sent la vanille. Ça sent la vanille. C'est pas ma préférée, mais elle sent bon. يعني الناس اللي يحبوا العطورات هذيك اللي فيها la vanille راح يعجبهم. Moi, c'est pas trop mon domaine, la vanille هكا وحدها, non. شمي. Ça sent la vanille, ça va être. رانيا اختي, ma grande sœur, elle aime bien ce genre de C'est parfum. Un de mon préférés. Il reste Attends, je peux lire un truc? Là, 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 ouais. Ça. Si. Oh. Oui, non. Je veux Ah, le elle truc. Veut lire la. Attends, attends, la note de tête, vas-y. Oui. Citron. C'est son préféré. Elle adore les parfums citronnés. C'est un très très bon parfum, les filles. C'est parmi mes préférés. ولكن انا هذا ما نحطوش في الصيف، انا هذا ما نحطوش في الشتاء، plutôt نحطو في الصيف، زعما كي نروح من البحر ندوش et tout، نحطو ك brume sur le corps et les cheveux, ça sent super bon. La note de cœur, muguet, je sais pas ce que c'est, et la pomme. La note de fond, musc et pêche. C'est tout ce qu'elle aime, voilà. C'est son préféré, سرقتهولي. Comment ils sont bons, les filles. Par contre, t'as du goût, toi. Elle a du goût. Donc si on doit choisir، وخر ليا خباتهم الكل وراها. Personnellement, les filles, يعني عن نفسي, mes deux préférés هما هادو, le Red Passion et le Tropical Off Date. Et moi? Maïva, c'est le attends. C'est le South of Blue. Et lui? Et lui aussi, c'est vrai, ils sont bons, lui, hein. Ouais. Ils sont super bons. Donc voilà, le reste après كيما نقولوا les goûts et les couleurs, ça se discute pas. ها هو le site internet تاعهم et vous avez moins 20% sur tout le site avec le code ROFIA20. بصحتكم.